Setuju nggak sih kalau makan makanan pedes tuh bikin ketagihan? Walaupun udah sampai nangis-nangis kayak gini pun nggak mau berhenti. Apalagi kalau makanan pedasnya tuh makaroni dari makaroni baper. Renyah, gurih, pedes, mantep deh guys pokoknya. Varian teksturnya ada yang ampang, ada yang bantat, tapi dua-duanya sama-sama renyah ya guys. Nah ini aku paling suka kalau dicampurin ke bakso, jadi basah, krenyes, kriuk-kriuk gitu guys. Dan makaroni baper ini bumbunya enak banget loh guys, cocok banget dicampurin pakai bakso. Jadi kuahnya bisa lebih pedes dan lebih mantap. Aku paling suka yang tekstur ampang karena lebih crispy guys.